Ma olen Alice ja praegu õpin Tallinna Ülikoolis. Varsti olen režissöör. Ja siis hakkasin õppima eesti keelt niimoodi, et suhtlesin sõpradega, oli väga palju praktikat ja siis kõigepealt suhtlemine. Et kui te tahate õppida eesti keelt, siis kõigepealt leidke mingit sõpru, ma ei tea, külastage teatrietendus eesti keeles, siis kui rohkem praktika te leiate, see on parem. Ja kõik läbi praktika. Kuulake palju, raadiot, telesaated, kino ja kõik on väga hästi. Ja kõigepealt üks minu soovitus, et võtke mingid ajalehte ja lugege neid ja võibolla koos sõnastikuga. Ja siis lihtsalt mingid uudised või spordiuudised, kultuuriinfo, et oleks rohkem sõnavara. Ja kõik peab olema hästi.